Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün Bangladeş'in Jalsa Salanası başlamaktadır. Bu sefer onların son günkü jalsasına ben hitap etmeyecektim. Onun için rica ettiler. Hutbede bununla alakalı olarak ben bir şeyler söyleyeyim diye. Yüce Allah'ın lütfuyla Bangladeş cemaati dahi çok ihlas sahibi bir cemaattir. Bu da öyle bir ülkedir ki oradaki Ahmediler canlarını dahi feda etmişlerdir. 12-13'e yakın orada şehidimiz vardır. Zorluklara dahi katlandılar ve katlanıyorlar da. Ancak Ahmediyet yani gerçek İslam üzerine iman, kesin olarak inanma konusunda onlar Allah-u Teala'nın lütfuyla çok ileri seviyededirler. Yüce Allah onların iman ve yekinlerini daha da artırsın. Daima aynı şekilde Sierra Leone'da dahi bugün Jalsa Salana başlamıştır. Ve orada dahi onların bazı problemleri vardı mevsimden dolayı ve koruma görevinden dolayı. Allah Teala onların jalsasını da başarılı kılsın. Daima hatırımızda tutmamız lazım. Bu jalsalar belli gayeyle kurulurlar. Bunların ruhunu biz anlayan olmalıyız ve onu elde etmeye çalışmalıyız. Dünyanın hangi ülkesi olursa olsun, Bangladeş olsun, Sierra Leone olsun yahut Afrika'nın başka bir ülkesi olsun. Ve o gaye nedir? O gaye vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın değişik zamanlarda jalsayla alakalı olarak beyan ettiği bir gayedir. Umarım jalsanın açılışı konusu zamanında Bangladeş ve Sierra Leone cemaati dahi bunu dinlemiş olacaklardır. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın konuşmalarını dünyanın her Ahmedisi her zaman bu gayeyi gözlerinin önünde bulundurmalı. Çünkü bu yalnız 3 günlük bir gaye değildir.
Aksine Ahmedi bir Müslümanın bütün hayatının bir gayesidir. Onun için bunu daima gözlerimizin önünde bulundurmalıyız bunu. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam buyurdu ki Jalsanın gayesi şudur. Bir tanesi zuhud ve takva oluşsun. Ve bu gelip geçici bir şey değildir. Mustakil bunu elde tutmamız lazım olan bir şeydir. Sonra jalsaya katılmak, gelmek, sizin içinizde Allah-u Teala'nın korkusunu, gerçek idrakını yaratsın. Yaratan olsun. Bu da mustakil bir şeydir. Yani öyle bir korku olsun ki Allah'ın yalnız korkuya kapılarak bir korku öyle bir korku değildir. Aksine sevgilimizin o bize gücenmesin diye onun korkusu vardır. Sonra jalsaya katılmak ve manevi bir ortam birbirleri için insanların kalbinde yumuşaklık yaratsın. Allah-u Teala'nın sevgisini elde etmek için birbirlerinize karşı ilerleyiniz sevgi konusunda. Aranızda öyle bir kardeşlik oluşsun ki dünya ona gıpta etsin. Öyle örnekler gerçek İslami talimatın belirtisidir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bunun gereksinmesini dahi beyan etti ki kendisine inananlar alçak gönüllülük ve kibarlık gösterenler olsunlar. Kibir ve bencillik tamamen çıkarsınlar kendilerinden. Manevi ilerlemeyi elde ederek İslamiyet'in gerçek güzel talimatını kendi vatandaşların arasına yaysınlar. Nerede Ahmediler varsa, muhalefet eğer varsa da bu bizim işlerimizi sona erdiremez. Hikmet ile tebliğ görevini biz mutlaka her yerde devam ettirmeliyiz. Bizim gayemiz de ancak budur. Bugün ki İslam bugün her yerde ismi kötüye çıkarılmaktadır. Hatta İslam ülkelerinde Müslümanın kanını akıtmaktadır. Ve Müslümanın amelleri İslamiyet'in talimatından uzaklaşmıştır. Böyle bir durumda biz Ahmediler ancak dünya insanlarına İslamiyet'in güzel talimatını tanıtmalıyız ve bunun için en önemli olan şey Allah-u Teala ile alaka kurmaktır. Yüce Allah-u Teala'nın önüne eğilerek dua etmektir. Kendi işlerimizde bereket için Allah'tan yardım dilemeliyiz. Ve sonra ameli örneklerimizi, güzel ahlakın örneklerini dahi ileri sürmeliyiz. Ki dünya görsün. Eğer İslamiyet'in talimatına göre ibadetin en yüksek seviyesini görmek isterseniz Ahmedilerde görün. Eğer İslami talimatına göre kul hakkının ve güzel ahlak vasfının en yüksek örneklerini görmek isterseniz Ahmedilerde görebilirsiniz. Kısacası bu jalsa yalnız 3 gün için Ahmedileri toplayarak din sözlerini anlatmak için değildir. Bu yalnız 3 gün için bu kutlanmıyor bu jalsa. Aksine şu gayeyle bunlar kutlanır bu jalsalar. Ki bu ortamda kalarak bu 3 günde ki ortam var ya orada kalarak insan kendi kirlerini temizlesinler. Kalplerinin kirlerini temizlesinler. İtikad bakımından belki de çok kuvvetlidirler. Buradaki yaşayan Ahmediler. Ve söylediğim gibi bunun için Bangladeş Ahmedileri canlarını dahi feda ettiler. Ancak Yüce Rabbimiz aramızdan her birimizden şunu istiyor. Biz
İslam'ın bu tekrar diriliş zamanında ameli durumlarımızı dahi en yüksek seviyeye götürelim. Namazları eda etmek, Allah-u Teala'nın söylediği gibi devam edelim. Namazların ruhunu yaratmaya çalışalım. Bu konuda ben geçen iki hutbemde detaylı olarak beyan etmiş bulunuyorum. Kul hakkını vermek, bütün yeteneklerimizle eda edelim. Zikredildiği gibi celsanın gayelerinden bir tanesi zuhud ve takvayı elde etmektir. Takva konusunda izah ederek bir yerde Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Takvanın anlamı en ince yollardan da dahi, kötünün en ince yollarından dahi korunmaktır. Unutmayınız. Hayır öyle değil ki bir insan desin ki ben hayırım, ermişim ki çünkü ben başkasının malını yemedim, başkasına zulüm etmedim, başkasının hakkını yemedim, ben hırsızlık yapmadım, yol kesicilik yapmıyorum, zina yapmıyorum, kötü harama bakmıyorum. Böyle iyilik her insana göre gülünç olacaktır. Bu bir iyilik değildir. Bu bir alaydır. Çünkü eğer o bu pislikleri yaparsa veya hırsızlık yahut yol kesicilik yaparsa cezasını görecek. Onun için bu bir hayır sayılmayacak ki Arif'in gözünde değerli olsun. Asıl hayır budur ki insan kullarına yardım etsin ve Allah-u Teala'nın yolunda tam sıdık ve vefa göstersin ve onun yolunda canını dahi vermeye hazır olsun. Bunun için burada dedi ki İnnallâhe ma'allazîne takav vellezîne hum muhsinûn. Yani Yüce Allah kötülükten uzak duranlarla birliktedir ve hayır yapanlarla birliktedir. Dedi ki unutmayınız. Yalnız kötüden uzak durmak iyi bir şey değil, methedilmeye değer bir şey değil. Hayır yapılmadıkça onunla birlikte birçok insan olacak ki onlar hiçbir zaman zina yapmadılar, kan akıtmadılar, hırsızlık yapmadılar, yol kesicilik yapmadılar. Fakat buna rağmen Yüce Allah-u Teala'nın yolunda onlar sıdık ve vefa dahi göstermediler. Bu suçlamalar yapmadılar bu suçlar, fakat Allah yolunda öyle bir örnek göstermediler ki sıdık ile ve vefa ile Allah katında dursun ve methedilmeye değer olsun ve insanoğluna dahi hizmet etmemişlerdir. Öyle bir hayır yapmamışlardır. Onun için cahil olacak o ki bunları ileri sürerek desin ki ben evliyalardan birisiyim. Çünkü bunlar kötülüklerdir. Yalnız bu kadarla insan evliyaullahların arasına giremez. Kötülük yapanlar, hırsızlık yahut ihanet yapanlar, rüşvet alanlar için adetullah böyledir ki onlar burada ceza görürler. Bu dünyada ceza görürler. Ölmeden, ceza görmeden ölmez. Şu yahut bu yolla mutlaka ceza görür. Unutmayınız, yalnız bu kadar hayır değildir. Dedi ki takva küçük bir mertebedir. Bunun örneği öyledir ki nasıl ki bir insan bir kabı iyi temizlensin ki onda iyi latif yemek pişirilsin. Şimdi eğer bir kap tam temizlenerek bir yerde tutulursa ve içinde yemek içine konmazsa
o zaman insanın karnı doyurulur mu? Hayır. Boş kap insanı yemek yemeden insanı doyurabilir mi? Hayır, asla. Aynı şekilde takvayı zannedin. Takva nedir? Dedi ki takva ne demektir diye sormuştur Mesih Muhammed Aleyhisselam. Diyor ki takva yalnız nefsi emmarenin kapını temizlemektir. Nefsi emmare odur ki her zaman kötülüklere insanı teşvik eder. Ve insan hiç utanmaz kötülük yaptıktan sonra. Onun için takva şudur ki nefsi emmarenin kapını temizleyiniz. Ve hayır öyle bir yemektir ki temizlendi. Kötülüklerden uzak durdu. Bu takvanın başlangıcıdır. O zaman içine yemek koyun bu kapta. O takva nedir? O yemek nedir? Hayır yapın. Allah-u Teala'nın beyan ettiği hayır. Allah-u Teala'nın hakları dahi vardır ve kulların hakkı dahi vardır içinde. Dedi ki kötülük bir yemektir içine konan. Ve orada uzuvlara kuvvet vererek insana yetenek veriyor ki hayır ameller yapabilsin. Şimdi hayır yapsın, çaba sarf etsin. Ne kadar insan gücü varsa, güçler Allah Teala verdiyse onları kuvvetlendirsin. Onun için ki Allah-u Teala'nın hakkını eda edebilsin ve kulların hakkı dahi eda edebilsin. İyi ameller çıksın kendisinden ve Allah-u Teala'ya yaklaşmanın en yüksek mertebelere ulaşabilsin. Bu her iki şey olursa, hayır yaparsa, o zaman takvanın mertebeleri dahi ilerleyecek ve Allah-u Teala'ya yaklaşacak. Sonra gerçek bir Müslüman için önemli olan şey ibadettir. Bu konuda ki dua nedir? İbadet nedir? Mucizeler. Hangi mucizeleri gösterir ibadet ve dua? Ve nasıl dua etmeliyiz? Ve nasıl olmalı? Ve duanın gerçeğini anlamak için ne yol benimsemeliyiz? Ve sonra bu yolla Allah-u Teala'ya nasıl yaklaşabiliriz? Ve namazın önemi nedir bu konuda? Bu konuyu beyan ederek bir yerde vaat edilen Mesih Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Dua bir iksirdir ki bir toprağı dahi kimya haline getirir. Bir toprağı eline alın, dua ile altın oluverir. Öyle bir etki olmalı duada. Ve o bir sudur ki iç pisliklerini temizler. Ancak nasıl dua? O dua ile birlikte insanın ruh akıp gider. Öyle dua ki kalbin içinden çıkar ve ruh dahi onunla birlikte olur ve su gibi akarak Allah-u Teala'nın kapısı üzerine düşer. Allah-u Teala'nın huzuruna ileri sürülür. Allah-u Teala'nın huzurunda durur ve ruku eder ve secde dahi eder. Ve onun zilli namazdır İslamiye'nin öğrettiği. Yani dua kalpten çıkarsa insan o ayakta durur, secde eder, rukuya gider. Değişik durumlar vardır ruhun ve onların zahiri durumu namazda o belli olur. İslam onu öğretmiştir. Ve ruhun ayakta durması şudur ki Allah-u Teala'nın rüzusu için her heybeti ve onun emrini hazır kabul etmek için yetenekli olsun, hazır olsun ve onun ruku şudur ki ruku etmesi şudur ki bütün sevgileri terk ederek Allah-u Teala'ya doğru eğilsin. Allah-u Teala'dan daha büyük başka bir sevgi yoktur. Ve Allah-u Teala için olur. Ve onun secdesi şudur ki Allah-u Teala'nın kapısına düşerek
kendi düşüncesini tamamen yok eder ve kendi vücut varlığını yok eder. Bazı insan bir şey baki kalır, her şey Allah için olur. Namaz budur ki Allah-u Teala'yı ya insanı Allah ile buluşturur. Eğer namazın önemini anlamak isterseniz budur o. Ki bununla Allah elde edilir. Dedi ki biz namaz çok kıldık, Allah'ı elde edemedik. İşte bu durum söz konusu olmalı. İslam şeriatı bunun resmini küçük bir namazda bizim önümüze sermiştir. Ki bedensel namaz manevi namaz gibi olsun. Çünkü Allah-u Teala insanın vücudunu öyle yapmıştır ki ruhun etkisi beden üzerinde ve bedenin etkisi ruh üzerinde mutlaka olur. Sizin ruhunuz üzüntülü olursa gözlerinizden yaşlar akar ve ruhda mutluluk olursa insanın çehresi dahi güler yüzlülük olur çehrede. Öyle ki insan birçok defa gülmeye başlar. Aynı şekilde bedene bir sıkıntı olursa, eziyet olursa ruh dahi ona katlanır. Ve beden bir güzel bir rüzgar ile mutlu olursa ruh dahi ondan payı alır. Cismani ibadetlerin gayesi şudur ki ruh ve bedenin ilişkilerinden dolayı ruh Allah-u Teala'nın Allah-u Teala'ya doğru bir hareket başlasın. Ona doğru yürüsün. Ve o ruhani kıyam ve sucud yapsın, başlasın. Çünkü insan zahiri kıyam ve secde ve ruku da öyle bir yere varsın ki manevi olsun. Ruh ile secde olsun ve ruh ile ruku olsun. Ruh ile ruku ve secdeye girsin insan. Öyle bir durum insana nasip olsun. Zahiri manada mutlaka olur. İnsan bazen güler, bazen de ağlar. Aynı şekilde Allah-u Teala ile alakası belli olmalı. Manevi kıyam ve secdelere meşgul olsun ki insan ilerlemek için mücadeleye muhtaçtır. İlerlemek isterse mücadele etmesi lazım. Çaba sarf etmesi lazım. Ve bu dahi bir çeşit mücahededir. Bu bellidir ki her iki şey eğer böyle olursa birbirine onlardan birisini kaldırırsanız öteki dahi onunla birlikte olan mutlaka onda da hareket olacak. Ancak yalnız bedensel kıyam ve sucud ve rükuda bir fayda yoktur. Yalnız zahiri manada kıyam ettiyse, rükû ettiyse, secde ettiyse ondan bir fayda elde edilmeyecek. Onunla birlikte şu çaba sarf etmeli ki ruh dahi kendisi kıyam ve rükû ve secdeden bir payı alsın. Ve bu payı alması marifete bağlıdır. Ve marifet Allah-u Teala'nın lütfuna bağlıdır. Bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki Allah-u Teala'nın lütfu Allah-u Teala'dan elde edilir. Onun için lütfu elde etmek için dahi Allah-u Teala'nın önüne eğilin. Ondan isteyiniz. Ve Allah-u Teala'nın lütfu ile bu marifet insana nasip olursa o zaman gerçek namaz eda edilir. Ve bunun için mücahede ve çaba gereklidir. Çaba lazım durmadan. Mücahede olursa o zaman yaratılış gayesi elde edilecek. Takva ve gerçek ibadet ne zaman olur? Daha önce de beyan edildiği şimdiki iktibasta iki şey vardır. Allah hakkı ve kul hakları. Ve bu tekamül takvayı tamamlanacak ve gerçek ibadet dahi tamamlanacak. Ne zaman ki kul hakkı tam eda edilsin. Bunu beyan ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Asıl gaye şudur ki asıl zor ve nazik merhale kul hakkıdır. İnsanlar namaz kılarlar, camilere dahi gelirler, çanda dahi verirler. Bazen canlarını dahi feda ederler. Ancak öyle zamanlar, fırsatlar olur ki insanın hakkını vermeleri zor olur. Dedi ki asıl nazik merhale kul hakkıdır.
Çünkü her zaman insan onunla baş başa kalır. Her an bu iptila onun önüne gelir. Bu merhalede tam akıllı bir şekilde adım atmak lazım. Benim dinim şudur ki düşmana dahi haddinden sert davranmayınız. Bazı kimseler isterler ki mümkün olduğu kadar onu berbat etmek için çaba sarf edilsin. Düşmanı yok edelim, berbat edelim. Sonra bu caiz ve caiz olmayan konulara dahi aldırış etmezler. Onun ismini kötü çıkarmak için yanlış tuhmete atarlar, iftira ederler ve gıybet ederler. Ve diğerleri onun aleyhinde kışkırtırlar. Şimdi söyleyiniz, küçük bir düşmanlıkla ne kadar kötülüklerin varisi olduğu insan ve bu kötülükler çocuk doğuracak. Kötülüklerden birden iki kötülük söz konusu olur. Nasıl çocuk olursa bir kötülük ikinci kötülük çocuk yaratır. Çocuk verirse nereye kadar nöbet gidecek? Dedi ki ben doğrusunu söylüyorum. Hiçbirisine kişisel düşman zannetmeyiniz ve terk ediniz bu adeti. Eğer Allah-u Teala sizinle birlikte ise ve siz Allah-u Teala'nın olursanız o düşmanları da sizin hizmetleriniz haline getirecek. Ancak eğer Allah-u Teala ile alakanız kesmiş iseniz ve onunla birlikte bir dostluk ilişkiniz yoksa ona muhalefet etmek sizin karakterinizdir. O zaman Allah Teala'dan daha büyük sizin düşmanınız kim? Mahlukun düşmanından insan korunabilir. Fakat Allah-u Teala düşman olursa o zaman bütün mahlukat eğer dost olursa insan bir şey elde edemez. Onun için sizin yolunuz peygamberlerin yolları gibi olmalı. Sizin davranışınız Hazreti Resulullah'ın davranışı gibi olmalı. Kişisel düşman olmamalı, düşmanlık. Hiç unutmayınız. İnsana şeref ve saadet nasip olur. Ne zaman ki o kişisel birisi bir insana düşman olmasın. Evet, Allah ve onun Resulünün onuru için Resulullah'ın ve Allah'ın hürmeti söz konusuysa orada düşmanlık baş gösterir. Fakat her kim Allah ve Resul'e saygı göstermezse onun düşmanı ise onu siz kendinizin düşmanı sayınız. Bu düşman saymanın anlamı şu değil ki siz ona iftira atın ve sebepsiz olarak ona eziyet vermeye çalışın, plan kurun. Hayır. Aksine bundan ayrılın. Düşmandan ayrılın. Ve Allah-u Teala'ya havale edin muameleyi. Mümkün olur onun için ıslah için dua edin. Dua edin. Kendiniz tarafından yani bir kavga başlatmayın. Bu konulardır ki tezkiye nefs ile ilgilidir. Nefsin pak olmasıyla ilgilidir. Hazreti Ali'nin bir olayından bahsediyor ve diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh karramallahu vecha bir düşman ile savaşıyordu. Allah-u Teala'nın rızası uğruna onunla savaşıyordu. Sonunda Hazreti Ali radıyallahu anh onu yere yatırdı ve onun göğsü üzerine çıktı. O da hemen Hazreti Ali'nin yüzüne tükürdü. Hemen onun bağrından çıktı ve onu terk etti. Neden? Ki ben şimdiye kadar yalnız Allah ile için kavga ediyordum seninle. Fakat şimdi sen benim yüzüme tükürdün. Benim kendi nefsimin bir payı dahi bunun arasına girdi. Onun için ben istemiyorum ki kendi nefsim için seni öldüreyim. Bundan apaçık anlaşılıyor ki kendisi nefsinin düşmanını düşman saymadı. Öyle bir fıtrat ve adet kendinizde yaratmalıyız. Kendisine inananlara söyledi Mesih Aleyhisselam. Eğer nefsani hırs için ve gayeler için birisine eziyet veriyorsanız ve düşmanlığı besliyorsanız bundan daha fazla Allah-u Teala'yı gücendiren ne olacak? Onun için kişisel bir öfkeden dolayı
kırgınlıktan dolayı başkasına eziyet etmemeliyiz. Ve Allah-u Teala'nın Resulü'nün düşmanlarına karşı dahi düşmanlık besleyebilirsiniz. Fakat onun için dua edin ve onu ıslah etmeye çalışın. Ve onun saldırılarına cevap verin caiz olan bir şekilde. Fakat onun her şeyini kötü zannederek tam olarak düşmanlara dahi yanlış bir şekilde düşmanlık yapmayın. Bu da doğru değil. Allah-u Teala bize takvanın gerçek anlamını öğrenmemizi bize nasip eylesin. Ve lütfederek Allah-u Teala yaklaşanlar olalım. Bizim namazlarımız bizi Allah'a yaklaştıran olsun. Kul hakkını vermeye çalışalım. Onun derin bir şekilde onu anlayan yapsın Allah-u Teala bizi. Bizim her işimiz ister maddi dünyalı olsun, şu niyetle olsun ki biz Yüce Rabbimizin rızasını her durumda elde etmeliyiz ve onu üstün tutmalıyız. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.